sukat ada dini ba dadi asistén ini. Kadén dini luung, masih tusing. Nget Déwa Ratu. Serat tengkén sera makikih. Imah dukun cetil. Mubuan-mubuan demen. Ngubuh titiran, ngubuh kedis tuh. Ngubuh kuluk kan kutus. Cicing gemrong ada nang 24. Tuh kan atas kencan Bang Amah. Aduh, dini lantas sing déwék jadi nget ngalih nasi sing lebihan kacepok satu hari. Semengan nyenakan sing, jam 12 nyen sing, klik kéngkén nyekenah sih, klik kéto déwék bawa makan. Ini sengsara hidup. Dini lantas sing marekat Mbah Dukun Cedilé di pasraman Bungut Gebuk. Adan pasraman iki kan bungut gebuk. Ini bungut iki kan bau gebuk. Apa ya kadén? Lacur saja. Aduh. Hei, yén ngalih uji penampil lagi, ya. Wah, bukan. Yén kagak jadi kalian. Hei. Aduh, tolong juga saya. Ajum polon boy. Dangkrak dingkrik. Nuten disko wak sing taén nawang emplung. Abak tegen. Kebles kéto angraga matindak kénkén to krenyat krenyit. Dah. Ayo, sebang nyenyak, sebang balian. Kéto bangké. Ses bangké. I déwék bangko kéto. Aja kuda. Oh, yén ya memunyi, Lén. Kénkén, kénkén. Aja kuda. Kita aja gangsar manusia brengsek kita. Aja kuda manusia gangsar brengsek kita. Aja ke didian. Tiang dini jadi pengabdi, jero madu kan cedel. Eh, aja gediko gangsar. Jangan menjelek-jelekkan Mbah aja kedukun. Ya, ni sing dadi jelek-jelekan Mbah Dukun. Do, Mbah Cedil bani-bani teken asisten. Asisten. Wah. Meneng kita gangsar brengsek. Hai, ini jero Mbah Dukun Cedil. Sing dadi kita menjelek-jelekkan orang yang menyelamatkan dirimu. Jadi, Mbah Dukun. Tidak punya rasa terima kasih. Siapa yang menyelamatkan dirimu? Tanya Budi. Kadén cang, tiang sing kal kéto mesti tanya Budi. Tiang suba merasa teken dukun tiangé. Mah dukun ané nuduk tiang, mawinan tiang nu idup kayang jani. Ya, of course kalau gitu. Suba tiang merasa, tiang merasa suksema. Teken Mbah Dukun. Do tiang aja oke semua. Di mula brengsek en sakit nat. dukun sing nawang basa suksema, duh, mah dukun sakit gedé. Wah, kita bani-bani kén mah dukun. Tiang tan ya bani. Man dadi ngorang sakit gedé. Manda kéngkén tiang man ngomong. Ngorang basa suksema sing bisa. Diam kamu. Ternyata pada dirimu penuh hujan lokal. Itu bukan hujan. Menapa? Puas. Jangan you mengobat ngabit tentang keberadaan di pasraman. Aja gebungut, aja gebuk. Nah. Inggih. Mumpung mah dukun medal baos sapunika, uling dibi puané sampun titiang mamanah jagi mataken. Wénten artiné bungut gebuk puniki? Ya, jelas. Yén pasraman, pasane pasraman giri asrama. Ah, tuh, pasraman parang alas. Sudah lumrah. Sané mangkin nget pasraman bungut gebuk. Dija luung né bungut gebuk. Jangan, Bu. Syukur besik ada asisten kéné. Seandainya ada dasa, cawet dukun aja no. Manusia tidak irit akan aja ke barang. Kal ngorang kénten tiang ten bisa ngirit. Irit bedik, sebab kalau sudah irit, maka sesuatu bisa kita tanggulangi secara merata. Oh, kénten. Pasraman bungut gebuk itu sudah masuk ke internasional, go public. Men napi artiné masuk ke internasional to bungut gebuk nika? Iya, sudah bukti. Pasraman itu tempat. Oh, pasraman tempat. Gebuk kalau dipanjangkan menjadi gebuk gegenah sané wibuh. Gegebuk. Genah sané wibuh. Genah sané wibuh. Yané bungut. Bungut. Bunga utama. Bu bunga. Ut utama. Ut utama. Gegenah. Gegenah. Wi wibuh. Wibuh. Buh wibuh. Buh wibuh. Kalau kita bicara sopan and santun kepada sesama, maka kita akan mendapat niscaya pahala yang baik. You masih ingat, masih banyak saudara kita yang ada. Oh, kénten artin bungut gebuk, kénten. Jangan sembarang, jangan. Kalau sudah utama di dalam bibir kita, apa yang kita omongkan, orang menampi dengan tulus and disiplin and sabar. Da ngawag-ngawag mamunyi maricén bibih kén Ida Sang Hyang Widi YME. Oh, Widi MYY. Apa Widi MYY? Apa Widi MYY? Siapang bungut ci mapludutang. Yang Maha Esa. Yang Maha Esa. Atur jarak ci ngomong bonkah ci. Sing, sing bonkah tiang sing né. Bonkah tiang sing mabon sur kesiur. Mana apa? Bon curak. Bon curak mah dukun né. Jangan membuka rahasia. Né tetamian uli luur né. Yaitu curak. Sing dadi korkak. Pinaka ubat maha dahsyat yang ada nak sakit maubat uli yéh curak. Curak kéto mula tetamian, anggo ngubadang naké ané sakit, pang nyak kaubadang men yéh curak. Iya, mara nak sakit kebos mara jeneng cunguné ada kautah-utah. Sinah ia bakal seger. Ger. Ensap ia kén sakit né. Nah, beda bapa mangkin sira sané ngebos dingin. Mriki nunas tama yéh kuping tuh. Mangkah cumangkah mapan curak ikang keluar ring Sang Karna. Oh. Banyak wayah. Wah, nah, seram banyak, seram. Ah, banyak. Seram ya. Mah dukun tanpa serem tiadalah mah dukun namanya. Nah, kéné puniki. Praktek setiap hari ini sudah go public pasraman bungut kebuh. Ya. Coba siarkan ke media cetak and elektro. Jika perlu diklik www.com.pasraman.keluarnegeri. Iya, nado nang aja. Oh. Sik, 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 sik. Yang mau kena, baru yang ini. Cening tiang jani mamekul sing bagus. Men jani tetato tiang man nasi cepok-cepok. Acepok-cepok. Ané awai cepok tiang man nasi. Awai. Au. Dong, dong baliané, Not. Apa? Pemulung. Ané kénang pemulung. Mana dia? Dukunnya itu mana? Jero, jero. Yang Kuasa memberkatimu. Ini sudah bos dukunnya. Oh, saking napi? Saking tiga? Tiang uli jumah. Ah. Uli ja. Adan gumi, adan désa, adan banjaré. Jumah. Apa dia kata? Dari mana Oh, iya. asal? Dari mana, dari mana dia kasar? Eh, Gangsar. Apa? Kapahang ngamah paku nah. Munyin kéné kasar, sing nyak cocok ajak adan pasramané. Pasraman madan bungut gebuk. Nawag-nawag, titiang mriki pacang wénten takénang. Oh, ke matakon? Nggih. Jalan. Pacang nunasang niki. Nunasan? Nggih. Jalan kija? Ya. Jalan kija? Jalané sing tepuk ketunasang tiang. Nah, men sing tepuk. Nah, pinunas, Bo. Perkenalkan saya dulu. Ah, puniki sané kén balian puniki. Oh, ya. Begini, Pak Dukun. Saya punya anak, ya. Itu anak saya hilang. Hilang. Uning, uning. Uning, Pak Dukun. Mangkin puniki. Anak saya hilang itu. Hilang. Ya. Mati, mati. Itu yang saya tidak tahu lah. Hilangnya anak itu mati, apakah hilang amah kuluk? Iya. Adi nyaplir dia. Iya, ané dukun dadén cang. Iya, cang sat ya. Oh, ragané dados dukun. Dah, bagaimana ceritanya ini? Yang mana sebenarnya dukun tuh? Dukun, ah, begini, ini Datuk, ini salah pertanyaan kita. Yang jadi dukun adalah ini. Ya, yang ini yang baru. Pak Dukun, saya datang kemari nih ada yang perlu saya minta pertolongan dari itu, Pak Dukun. Oh, Anda ke sini minta long tulung. Bukan, minta tolong sama Minta bantuan. Oh, bantuan. Betul. Oh, dengan rendah hati saya melayani. Nah. Begini, Pak Dukun, saya punya anak itu hilang, Pak Dukun. Punya anak hilang? Ya. Ale-ale anak. Apa dia bilang itu? Baru hilang, disuruh kita mencari. Begini, Pak Dukun, saya datang kemari, saya sudah cari ke mana-mana, tapi tak ada lah. Tidak ada ketemu. Tidak bisa berjumpa saya. Oh, sudah dicari ke mana-mana, tidak ada, tidak berjumpa. Iya. Sampai ke Jembrana dicari. Tidak berjumpa, béh, bisa-bisa bangké. Ya, kalau sudah mati, di mana tempat mayatnya, saya biar tahu. Biar saya tahu. Ntar. Wait a minute, oke? Oh. Takon KTP. Berapa punya kekayaan? Nak sugih apa sing takon lalu? Pang sing mantran cang kelewat pesu nyén. Mantran cang nak mahal nih. Ayo nawagak. Nggih. Niki. Kira, nggih. Saya tak tahu cakap Melayu lah. Ya. Bawa MKT. Apa itu MKT? Apa MKT? Bedik ngamah batu bulik tengah. Apa? MKT. KTP. Oh, iya. Apa? PKT. Oh, KTP. Sing dadi mempengaruhi balian. Wénten KTP. KTP. Saya ada paspor. Ya, paspor ada. Paspor ada. KTP ada, lengkap. Itu sama dengan KTP. Apa? Apa ada? Apa ada nih paspor? Siap. Paspor apa? Siap, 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 siap. Yan bo ngelah paspor nak sing kuang ngelut nih berarti temu sugih. Wéh, yén paspor itu racun bikul tuh. Paspor, paspor tuh. Racun bikul liu lah. Bukan racun bikul. Pemuneng bikul tuh kompor adané. Paspor. Paspor nak temu sugih. Sip, ya, terima. Inggih, mumpung sapunika. Nggih. Ledang, ledang. Nggih. Ah, puniki bakal Mbah Dukun titiang bakal mangkin nujuang. Inggih. Dija sané okan ragané magenah, napi ké idup, napi ké mati, napi ké punapi, majebos ragané. Sesariné kuda. Sesari, ah, artiné sesariné huruf napi sesari niki. Ternyata dia punya cek en giro en deposito. Wénten cek giro. Saya tidak punya uang rupiah, saya punya uang ringgit Singapura. Ringgit, ringgit. Ringgit Malaysia. Ya, ternyata tuan ini sering main tajen ya. Buktiné ngaba ringgit kan. Ya. Oh, tamun tiang niki, bos tiang niki Datuk uli Malaysia, bisnis di Bali. Sing uang rupiah. Sudah lama di sini. Ya. Oh, berarti berhormat tamu kita. Iya. Yang harus kita layani dengan semaksimal mungkin agar benar-benar daerah kita disebut daerah yang nyaman. Ya, itulah. Silakan, Tuan. Tenang ya, tenang. Tolonglah, Pak Dukun. Tolong, tolong. Kasih tahu saya siapa dia yang Betul, kalau sudah nyaman, siapa yang akan menikmati? Kita semua akan menikmati. Iya. Sabar ya, Tuan, sabar. Siapkan kursi saya. Ini tamu-tamu yang kelas mewah ini ya. Ya, kepada Tuan yang di Malaysia. Jangan, cukup satu aja itu. Aduh, jangan, jangan itu. Saya manusia biasa saya. Ya, ya, tapi jenengmu kayak kela-kela, jangan, jangan. Apa, Mak Dukun? Diam, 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 diam. Diam, diam. Kamu mendampingi dari bawah sana. Kelo-kelo itu ya baik, kelo-kelo itu baik. Kalau dapat madu kelo-kelo, top. Iya. Jangan tersinggung kalau bilang kelo-kelo. Jadi kamu nekep cunguh, hai wahai kau pendatang. Kenapa, kenapa? Dia curek dia. Ternyata obat mujarab tidak diterima di masyarakat. Walau pahit rasanya, tapi menyembuhkan segala bentuk penyakit. Ya. Sakit pinggang, sakit suriang, sakit mata, wantah, jinah, alit, limang kali rupa. Silakan, silakan. Tenang ya, tenang. Harap kita mengheningkan cipta, berdoa demi kenyamanan dan keamanan daerah kita semua. Niscaya mudah-mudahan berkat Sih Ida Sang Hyang Widhi Wasa akan memberkati kita. Tolonglah, Pak Dukun, tolong. Santi, Santi, Santi. Aja ke Om. Om Namah Siwaya, Om Namah Siwaya, Om Namah Siwaya, Om Namah Siwaya. Mantra, mantra. Maaf, ini dia setelah saya godok itu salah, dia menghafalkan salah satu mantra. Gangsar. Dupa. Gangsar. Aja korek. Gangsar. Amano. Lama bener, Pak Dukun. Memang lama ini. Karena dulu saya bekas murid kelas lama. Kéngkén sing nyak idup, Pak Dukun. Pada. Ya, saya maklumi. Come on, come on. Maklum, ini asisten saya baru tingkat 2 ya. Kalau menghidupkan api itu tingkat 15,9. Ya. Ternyata gampang ya. Kéngkén yé, busan bading tiang. Dan sing mabading. Kéngkén. Nangka tingali maan dia. Oke. Tengkayang eh. Nih. Ah, tengkayang. Hai. Nih. Jadi patuh tundoné jak lima. Nih, apa? Nih, nih, tundo, tundo, tuh. Apa not? Iya. Nih, adi cara jit pengoreng, bocah. Liman asisten. Oh. Patuh lah liman balian. Oh, kalau liman balian itu seperti tangan, ya, Westlife, you know. Ah, tangannya tangan Kresna. Adi balian ini duka, ini duka nah. Balian nak tugas memantra, kan ini duka deh. Kéngkén busan sing pesu api jadi, baru pesu api ini lantas nyicak kéngkén deket balian nget tudang-tuding lonto. Sing bani bé lebihan gaé meben bedik ke gitu. Lé ngalih nasi ya cepok alemeng. Layah ada basangé. Krana ci ngalih nasi ya cepok semengan mara bangun ci bo mersing kedis mersing siap. Man. Manuseng kuluk kan kadén bo énggal jam 12. Tuh bo nguling semengan mersing Pak Dukun, Pak Dukun, tolong cepatlah, Pak Dukun. Cepat ini. Kalau berobat harus sabar ya. Tidak mungkin orang berobat seperti membalikkan telapak tangan. Kita harus tenang menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Kalau kita tenang, segala sesuatu akan cepat selesai. Kalau sudah begitu, kenapa Mak Dukun mau soksa gini? Ih, sibuk. Diam. Bawa. Ya. Agar niscaya nantinya akan tercepat suasana yang hikmat. Ya. Mak Dukun sekarang akan membaca mantra. Ya. Mantra, mantra. Kéné ngentut. Cang sing ngentut. Ci, ah, cang sing ngentut. Mengganggu nak mantra kan. Ngentut bang balian. Ya, ternyata Anda memang benar-benar tulus and bersih datang ke sini. Ya. Ngentut-ngentut nggih tukang kutut. Harus menari. Karena Mbah Dukun mengikuti aliran Sang Hyang Siwa Raditya. Sedikit-sedikit menarik. Dia kelinggihan ini, kelinggihan. Kerauhan. Ya. Adi ci ngerauh dia. Nak né kerauhan. Betara ilo-ilo né. Singgih Ratu Betara batal kerauh né. Wawanin malih pisan. Kerauh sing, kerauh sing. Ya. Ya, ya, Pak Dé. Berbahagialah Tuan. Ternyata wangsit yang tadi diberi oleh Tuhan. Oh, anak saya masih hidup. Oh, ternyata belum saya terima. Sabar, sabar. Saya cuma ya, ya. Tahu, tapi tak tahu apa pula. Tuan, betul. Wawanin malih pisan. Ah, dia sudah mulai ketakson dia. Ya, ya, ya. Ya, orang Cina, orang Cina. Ya, masih ada roh ini, ada roh. Ada apa? Ada roh, ada roh. Siapa dia? Sis. Siapa dia? Ini mungkin orang yang menculik. Yang menculik. Oh, berarti ini dia. Benar. Benar, benar. Ini sudah orangnya. Satu orang saja, Pak Dukun. Saya tidak tahu apakah itu orangnya atau tidak, tapi ini pemberian dari Tuhan. Lagi, lagi. Lagi. Dua orang ini, dua orang. Satu orang atau berapa orang? Oh, Anda minta satu lagi? Iya. Sarinya. Ini sesuai dengan perjanjian saya dengan Tuhan Yang Maha Esa. Ya, memang sewajar-wajarnya ini saya, ini rahasia umum saya kasih tahu setiap pasien ya. Perjanjian terhadap Tuhan Yang Maha Esa ya memang sulit. Itu memerlukan tenaga yang power and best. Kalau you minta satu berarti Tapi cukup satu ya. Apa cukup, cukup? Masih ada. Nggak, yang, oh, masih ada. Yang satunya you lagi minta? Bukan, terserah Pak Dukun. Kalau memang dua orang, kalau terserah saya, kalau satu saja, saya mau serahkan ke polisi. Berarti sudah siap. Ya. Bang, balik. liané kan gedé. Ayo, balik, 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 balik. Adi hilang ya. Oh, berarti satu saja. Masih satu ya. Balik, balik, balik. Lara keberada. Lara. Wah. Tuh. Ini betul, betul, Datu, betul, Datu. Betul. Betul. Lebih hebat, hebat. Hebat ini. Nanti ini kita bawa ke polisi. Ya. Ya, benar, Tuan. Ini kita sebarluaskan di masyarakat. Ya, biar masyarakat semua tahu. Ya, ya. Nah, kita harus bawa ke polisi karena ini baru dari dukun. Hanya bertiga masih saya khawatir. Jangan dahulu disebarluaskan. Ya. Itu menyalahi kode etik prasangka yang tidak bersalah. Kita harus hargai itu. Walaupun orang bersalah, tapi kita harus rembukan secara bersama agar daerah kita benar-benar menjadi negara hukum. Ya. Terima kasih, terima kasih. Kalau begitu kita senang. Sudah bayar? Sudah, sudah. Sudah. Ya, nanti masalah administrasi, registrasi, dan transmigrasi diurus oleh dia. Ah, nanti cek Pak Dukun ambil. Masalah cek, masalah cok, cak gampang. Ya. Ini asisten saya akan mengurus. Yang penting uang. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Anda di Terima kasih. Nanti. Terima kasih. Oh, ya. Saya kasih Pak Dukun kenang-kenangan sebuah telepon dari Oh, Anda sangat bermurah hati. Ini karena berkat beliau yang di atas. Kasihlah beliau aja. Berarti saya kasih Tuhan Yang Maha Kuasa. Untuk mentransfernya ya cukup dari saya saja. Tidak, jangan. Jujur, jujur, balik anu, jujur, jujur. Baik. Baik. Saya merasa susah untuk mentransfer ke sana. Baiklah, Pak Dukun. Ya. Ya. Ya, dengan berat hati terpaksa kami terimalah. Ternyata ini mempercepat komunikasi dengan Sang Hyang, Sang Hyang yang di sana ya. Ya. Termasuk Sang Hyang Jaran. Terima kasih semua. Mohon pamit, mohon pamit. Silakan, silakan. Baik, terima kasih. Terima kasih. Pak Kalian. Iya, iya, polisi saja. Aduh. Pamit, pamit. Nyén ben kelangan nah. Jangan, jangan, jangan. Kamu harus sopan terhadap tamu ya. Terima kasih, Ratu Betara. Ya, sering-seringlah berterima kasih saat kesulitan saja ya. Inilah kamu tidak memberi suri toladan kepada sesama. Jangan di saat kesulitan saja éling kepada Tuhan Yang Maha Esa. Setiap hari kita harus éling terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dengan jalan melakukan yadnya atau upacara adat, sebab itu yang menjadi benteng utama daerah kita. Berapapun biaya yadnya itu semua berkah dari Tuhan. Kamu makan satu hari sekali, jangan itu disesalkan. Syukur kamu makan daripada kamu makentau. Kéngkén nyidang men tiang men satu hari satu kali makan gitu. Belum seberapa kalau kamu sudah menempuh ilmu seperti saya, kamu akan makan sarin-sarin. Sarin apa? Sarin apa nama tiang? Sarin deposito. Jani kéné, mapan né manira bakal nyuria séwana ditu di Gunung Lempuyang, ngoyong dini malu. Oh, gitu. Nah, yén itu mah balian. Apa nah nggih, gitu nah. Nah, ya aduh, gitu yang jaliu nggih, gitu ya. Jadi ada tamu sungsung semah, banyak baliané tenget. Oh, gitu. Ya, sing ada wangsit. Wangsit. Yén ada nang umpamané, ya ada nak balian umpamané, umpamané nak mubat ya gitu, ngaba sepeda gitu. Eh? Oh, gelok, ngaba sepeda. Aduh, cukup bang ya dupa, nyoleng lén di tembok oké. Yén ada terus nak mapinunas, nak majalan. Nak majalan ada, cicingané kutus ke lebang, bang bakal. Nak dikengken ke tapi. Nah, yang berjiwa besar dan penuh tanggung jawab. Begitu. Walaupun dia berjalan naik sepeda, bawa mobil, tapi dia tidak penuh bertanggung jawab atas tempat yang dia diami, itu semua menjadi tanggung jawab kita semua. Oke. Ngoyong jadi kalantosan. Nah, ini aja bocah dupa. Ngoyong dini ngancep pang sing ujan. Hei, kompe, eh, kal. Kompe, eh. Lija, tomen, mi, teka. Balian. Balian, ina ulun tua di balian. Men, idian kok mai? Hah? Idian. Idian sih sung. Sing. Nah, liu dong balian. Ada aja. Aduh. Balian? Balian, ina. Ih. Oh, dia timpal. Dong. Ini, ini. Nyamuk. Nyamuk. Wah. Tuh, nyamané kemplangan nas nih. Oh, né dia nyaman nyama tukelan. Nih. Sing. Mémé besik. Hah? Nyama tukelan, mémé besik. Ulang ngomong. Dia menyama orang menyama tukelan, mémé besik. Ya menyama tukelan sih buntut. Sing, artinya menyama mémé besik, sulit di song besik jadwal. Ya jadwal kemar. Nih, ini kemarin dekat nih. Anak. Ngomong lah, ngomong. Menyama jadwal. Nyama, nyama. Menyama, menyama kelihan. Nih. Sini kan. Sini. Oh, gitu. Ah. Keket teko main ini. Ada ci dorenan lekar ci ya. Nih. Ci kan ada dorenan lekar. Kelihan, kelihan. Kono, kono mang, kono mang, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong aja kebangset mesti nyenenane. Giliran, Pak, giliran, giliran. Ah, ya, ya, aduh, ini. Ah. Nah, pengidih tiang gini dulu nih, mapan dingeh tiang di surat kabare, lagune orang balen sakti. Saja. Murta. Murta. Woi, mau tenung apa duag bisa. Kita bertenung. Ini gini. Mau kita bertenung. Sing tiang sing bertenung. Tiang ide bantuan. Iya, tiang carane. Maksud tiang demi keamanan mengenai jiwa tiang gitu. Oh, aman jiwa. Cek kemai kok bangsat nih sini nah. Konen cang mana? Isar. Berapi. Ye? Dot dadi tengah legit lemone apa sing? Menggedi. Ini kursi, ini sebana, nah, nah, nah. Jero, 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 jero. Tiang maksudnya Mang Deglis, niki banyak belakangan ngumpul. Tiang anggen nomor, anggen nomor. Tiang nomor satu, tiang mamalonan. Inggih, inggih, tiang pasang. Ngedi, ngedi, ngedi. Kita pasang awak bangke, mana kemamang, ndasnya nih kolam. Ngedi, ngedi, ngedi. Nggih, nggih. Niki nih, nomor nenten. Nggih. Makanya yakin mau khusus yakin mas aja nih niki. Nggih, nggih. Woi, ini titiang balian. Hah? Titiang pembantu, titiang asisten, pamekas nak punika sane balian. Hah? Nah, jero balian niki. Kita tunduk pembantune aeng sane. Mekalung benang Sri Datu, pembantu. Ya, anu tuh, nggih. Nah, pembantu maro-maro. Nah, Wagang. Oh, kan yang gini, Pak, ya. Yang tan uning, yang tan. Ngambul baliane. Betara Ijeng yang ini. Ada orang pengen mas gitu. Ah, mulailah, mulai, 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 mulai. Nggih, nggih, nawegang, nawegang. Manira bisa ngamul nih. Ampunang, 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 ampunang. Kal ngamul, ampunang. Manira. Ampunang, ampunang. Kal ngamul. Ampunang, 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 ampunang. Nawegang, nawegang. Manira aja ngamul. Bisa aja ngamul lah. Betaranya yang ini. Eh? Bangsat nanti. Asep, asep. Dia kebos. Nggih. Puniki wénten tamu jagi mapinunas. Ajak nyén mai. Sareng kalih kemanten. Tiang jadi aduh. Si jantung kecil, Ji. Siap ke siap. Aja gangsa. Titiang. Pempat né dijo kondén ngaturang segah. Sami sampun ring pempatan ring song-song. Oh, iya. Makejang sampun aturang titiang. Kaya kéto dadi ada jelema matengak kuluk mai. Aduh. Ampurayang tiang singgih Betara dados. Dados mapelemahang singgih Betara. Tan wénten, tan wénten, tan wénten, tan wénten. Tan wénten, tan wénten, tan wénten. Tan wénten, tan wénten. Wénten jatma. Apa denglap-denglap apa? Nek meneh. Oh, ci. Apa? Tuh. Cicing tangané. Ing susut, susut. Balian. Cik, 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 ngomong. Ok, né dong jelema, ok. Pasang tiang nak ini, Ding. Baik. Nah, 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 sabar, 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 sabar. Amun kangin kau ngomong balian ini meguas ini. Alih. Né sing nawang né. Sing nawang. Sing nawang isin jero baliané. Koné néténg isin. Ijo nongos isin jero balian. Ih, sing ada lén wantah di Songjit. Wah, ini dah. Men sangkala. Wéh, ini berangkat mengkap, Dé. Né dija gompék baliané. Aduh. Dija gompék baliané. Wéh. Wah, apa barang angin? Aduh, aduh, aduh. Lah. Aduh, Yang, Betara Yang Guru. Aduh. Aduh, Guru Wayan, Guru Ketut. Aduh, aduh, puniki. Ah. Buang. Men, kéngkén. Ada keluan. Ada keluan. Apa ada keluan apa ya? Amun ada di tebén, ada keluan gitu. Ada keluhan. Hah? Keluhan. Apa madan keluhan? Dasar jelema lekad di badan céléng ini. Ah, puniki nggih, tiang nunas bantuan. Bantuan. Ring jeroné. Oh. Nunas bantuan? Niki tulung, niki tulungan. Oh. Ah, mangda tiang aman, keselamatan tiang niki. Loh, pakai aja helm kok. Hah? Pakai helm aman dah. Itu orang aman dah ini. Men? Jelas kan Bapak nulung-nulungin. Oh, ya, ya. Jadi tiang ngidih tulung. Men? Ngidih tulung, pang ngidang yén tiang lah musuh, pang jeg menep musuh tiang. Ya. Yén tiang di tengah jalan, pang sing ngenah, kéngkén caran tiang ngidih bantuan. Ngidih bantuan gitu. Dogén teka-teka sing mengenah. Bén ngenah, bén ilang. Bén ngenah, bén ilang. Maksud tiangé, oh, yén ada musuh tiang teka, pasti nepuk. Pasti tepuk gitu artinya. Saget bertemu di jalan kita maksud tiangé. Yén ada alih, alih tani neneng pasti tepuk gitu. Nah, kénten ampun, kénten ampun. Oh, ketemu di jalan. Nih. Yén alih kok ban pasti tepuk gitu. Tiang ini. Kéné, pang sing ngulah laku né jero balian nak madasar uli di Panca Srada Trikaya Parisuda Panca Mahabuta. Banyak wayah. Bos serem, serem. Madasar jero balian. Madasar. Nah, yan suba madasar, apa alasané pang nyak ilang? Mat bengenah. Nah, tuh. Apa alasan bener pang sing tepuk ko? Mat bo tepuk ko? Seandainya. Di sini dak ada istilah, dak ada kamus penganeh-nganehan. Yang jelas and fakta and konkret, you know. Kira-kira. Nah, tadi. Oh, tiang umpamané ngelah musuh. Begitu, puk tiang, pang sing tepuk kena tiang kéngkén carané. Tiang monto geng ide ken jeroné. Oh. Ah, masalah yang kecil. Ah, ini. Dengan, dengan, dengan. Oh, penyakit kanak-kanak tuh. Ngerti, ngerti, ngerti. Jangan lupa dek kepus limane. Ngerti, ngerti. Nih, nih, nih. Yang kedua ya duduk. Nggih. Duduk yang rapi. Nggih. Nah, duduk. Nggih. Kamu Mister Celeng duduk sana ya. Biar aman. Gak, gak, gak. Jadi bocah kadang. Ya sing keur pinunasan gitu. Lu gedé gedé. Nian bepeletan dah. Gak, lu gak. Lé, mriki, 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 mriki. Palang mapeleng dot dadi tanah legit, nah, membentuk piring. Ampunang, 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 kata anak. Aja balian bantuan itu. Nak sidi-sidi gati-gati nih. Ah, kain kopi. Eh, sing. Sing. Eh. Apa? Apa kain? Apa udah kenal? Sing apa? Bukan sing ada apa? Sing orang nak ke. Kan apa? Dansar do bas ajer ken tamu. Yan mula tamu merasa terima kasih dong, iya ya ngabo. Baru ngerti, baru ngerti. Kita harus fleksibel ya, fleksibel. Kita jangan meminta-minta. Sing ada sekenang ide ke belakang kain kopi, ke gaene kopi, ngapan tamu adane. Ah. Ke jalan apa hormat kan bang ide nang iye. Yang tamu bang, nih cang mekentol yang tulis yang gaene. Ya cepok kali nasi awai. Ya. Weh, ada jamu soksak ada nih ya. Banyak serem pas. Oh, serem. Lebihan serem resem tadi. Nen malu. Iya, iya, iya. Ayo, nih manunas di pameran Gunung Agung. Larilah kecil melora, lepelilah kerola merelante. Nih atep-atepeng di pasar Kreneng. Itu mainan kanak-kanak tuh itu. Mainan apapun kalau kita sudah mentransfer menjadi sesuatu benda yang sakral, sakral artinya tenget, tenget artinya tengit, ane tengit tuh benyanang sungsung ada makejang banyak bareng kena makejang. Iya. Pasti raga meremehkan. Walaupun kenyataannya kelihatannya remeh. Bagaimana kita menghayati hikmahnya bagaimana? Hikmahnya bagaimana? Jangan kita saling meremehkan sahabat sesama. Walaupun di mana hidup, di mana itu. Apa dah? Tapi apa ini kawan, apa ini? Walaupun kita jangan saling meremehkan, ya. Kita harus menyadari bagaimana itu di mana. Apa itu, mana, apa? Ya, masalah ini hal-hal biasa. Kita harus menyadari bagaimanapun, ya. Mana, mana, mana itu? Apa, mana? Dijejak. Apa? Nah, ini masalah biasa, oh, kecil, biasa, ya, masalah biasa. Ya, kita harus jujur, jujur. Oh, niki, niki, anu. Oh, gitu. Di antara para dewa, ternyata ada dewa yang gudeg, ya. Beliau punya anak-anak banyak, kadang gento ini dipindahkan ke sana, ke sana, itu biasa. Bukan itu dewanya gudeg, Dewa Nyoman itu. Ya, Dewa Nyoman. Ya. Waktu ini ada yang memindahkan gento ini, setelah pulang langsung mising dan bangke. Ya, itu masalah kecil, ada apa, ada apa, ada apa. Benar, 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 benar. Jadi sing cocok sing ada kang kebalian. Nanti, nanti ini ada telepon dari Ida Sang Hyang Widhi ya. Hai, ano, konbanwa, hai. Hai, ano, kamisama, ano, Tokyo na warasana ne. Hai. Ano, moshi machigai ga attara mata wa henna koto ga itara douzo yurushite kudasaimase. Hai. Arigato, sayonara, nara pidana, nara kesuma. Hai, ano, sira ratu saking luar. Hai, so desu ne. Hai. Hai, arigato domo, go domo, hai, arigato domo, hai, hai, so, hai, domo, hai, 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 so, hai. Sira, sira, sira nika, sira, sira nika. Sira nika. Nih, sira nika. Betara di Tokyo. Weh, konsep masa jauh kan, Dan? Iya. Oh. Paranormal gitu nah. Paranormal elit yang dulunya memang bekas bukan orang normal gitu. Oh, pantas ya. Oh, tamatan di 87. Apa tuh? Orang gila. Karena tidak normal. Sekarang pada normal, hubungannya luar negeri kan? Ya, penuh kita sadari bahwa dunia ini penuh dengan orang gila. Gila terhadap uang, gila terhadap harta, gila terhadap cewek, gila terhadap anak, gila terhadap mayatnya. Lebih baik kita gila terhadap mayatnya daripada kita membuat orang gila tak karuan, maka daerah kita akan terancam keambrukannya. Kapan bisa akan Bali ajeg kan begitu maksudnya? Memang kita Bali ajeg. Nah, memang Bali ajeg itu kan tidak semestinya kita ada. Tidak semestinya. Manusia sakit ndak saya. Genah ida pang ci nawang né, Betara di Tokyo né. Tegaan ci né, Betara di Stuttgart, Jerman né. Aja. Nah, konyang Betara luar negeri nih. Nah, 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 ben ada telepon. Nah, nah, nah. Ayo. Nah. Ini kan itu. Ah, ada, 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 ada. Kenapa, kenapa? Ah, cio lah, ya, ya, lah. Ah, Tiongkok. Cina, Cina, Cina. Ayo, sang tu boleh lah, dia ke mana ni? Toi lah, nak tahu mingse. Ang tu si dah tu, ang tu ya, ya tu. Boleh lah, pi alu, ya alu, ya ali, lali, lu. Nang ciuk, ciuk, nang ciuk, ciuk, nang ciuk, ciuk, nang ciuk, ciuk. Nang ciuk, ciuk, nang ciuk, ciuk, nang ciuk, ciuk. Coba lihat. Kursinya mang apa? Ah, nika tamu saking napi nika? Biasa. Ah, tamu saking napi nika? Tamu Lydia. Ini tanah Cina. Oh, Cina. Ah, di Tiongkok tuh. Ini bapak. Niki jerone jak akesan kami ini luar negeri, luar negeri. Ini tiang dan pidan kan mana? Ada bahasa aja ketungengan di sini nih. Orang sabar disayangi Tuhan. Eh, saja, ini bilang kan saya. Pas maro, Rin, kalau kita sabar, walaupun daerah kita terancam, bahkan pernah hancur, tapi kalau kita sabar, niscaya Tuhan akan memberkati kita semua. Benar, benar, benar. Nah, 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 ben, ben, ada, ben, ada, ben, ada, ben, ada, ben. Nah, nah. Ah, guten Tag, guten Führer. Guten Tag, hai, danke schön, ha. Sudah kan tahu via Twitter deh, hai. Gudang ke, hai. Sebenarnya hai, terima. Lari lo, kami kana merci, merci, hai. Betara di Jerman. Nah, kéné. Nggih. Kal bang bekel lah bedik. Nggih, nggih. Mangan aku bungut. Kéwala benyek, tek, ilang. Tadi kutu gi sinakia. Né sajan pasien sakit nat né. Né sajan melang pang bener-bener dadi galang. Nah. Galang aja. Tuh, mendahan cara ngelipis. Anti blok bibit. Nah, ya, nah, ya, nah, terus nah, gitu. Yang niki, mangga. Yang pinunas yang niki, sekan niki, ya. Nggih. Dia guyu-guyu, Win. Aduh. Saya ada guyu lah, guyu yang sekan coba. Istilah guyu tidak ada. Tidak ada di Sing ada nih. Tidak ada istilah guyu. Apa nama nih? Apa mungkin lah cepok? Raga permintaan nih pasti sukses. Sukses. Nah. Sebab kesuksesan itu menjadi moto dan tujuan visi misi kita secara sendiri. Nah, itu. Saya senter mata tuh. Sing ulap. Ulap, kok. Ya, peteng-petengan maksudnya. Men pokoknya ulap. Maju peteng-petengan tuh mesti ada nepukin. Nah. Terima kasih, Pak. Berarti iraga man pahala malu peteng-petengan, nyanan tek, iya peteng-petengan. Nah, siapa yang dituju? Iya. Ingat, nanti deposito ditransfer ya. Iya, iya, iya. Deposito transfernya. Iya. Uang nih. Iya, uang nih. Oke, Kang, terima kasih, terima kasih. Yo, nih. Nah. Terima kasih. Oh, nah, nah, nah. Terima kasih, ya, terima kasih, nggih. Apa jangan? Waduh. Wah. Wah, wah. Apa yang hijau, apa yang jangan ya? Apa, apa? Apa nih? Tidak apa, apa? Ya, apa itu badat sih? Yang kebangkan. Ada apa, apa ini? Badat sih apa ini? Sing apa, sing apa? Kamu ada sih, nah. Yo, nih, apa ya? Korek kau. Nah. Kemudian, kalian dulu. Lambat, lambat. Yang ada timpal ben oleh main. Balian sakit gedé itu kata gitu. Apa? Makasih nih. Makasih. Sampai jumpa lain kali ya. Iya, ada timpal ya, nah, ajak main mubah ban pang men komisi nah. Ya, itu nah bisnis. Jani jalan, jani jalan, jalan, jani raga, jani jalan, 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 jago, jago, pokoknya milahang sebarkan. Ah, sebarkan. Aliang pang yang terkenal. Berpengalaman. Ah, pengalaman uling sekian tahun kudo nak sakit, abu tu segar. Sakit itu pun sadar mengijapkan.